Bonjour à toutes et à tous, je suis René Pelletier. Bienvenue sur ma chaîne et un grand merci à toutes celles et ceux qui s'abonnent et regardent mes vidéos. Installez-vous confortablement, découvrons le sujet du jour. Sol humide et argileux. 55 arbres et plantes qui s'y plaisent, c'est exactement le sujet de cette vidéo. Et si vous avez l'impression que votre jardin vous condamne aux bottes, à la boue et aux plantations qui dépérissent les unes après les autres, je vais vous montrer que c'est souvent l'inverse. Un sol lourd, collant, gorgé d'eau une partie de l'année et dur comme de la brique en été peut devenir un terrain exceptionnel, à condition de choisir les bonnes espèces. Et plus on avance, plus on comprend qu'au lieu de lutter contre la nature du sol, il vaut mieux s'appuyer sur elle. Le vrai secret, ce n'est pas de forcer des plantes qui détestent avoir les pieds humides, c'est d'installer celles qui prospèrent justement là où tant d'autres échouent. Je vais donc parcourir avec vous une grande palette de végétaux, des arbres aux vivaces, en passant par les arbustes, les graminées et les plantes de berge, pour que vous puissiez composer un jardin beau, vivant, solide et beaucoup moins frustrant à entretenir. Avant de parler des plantes elles-mêmes, il faut bien comprendre ce qu'est un sol humide et argileux. L'argile retient l'eau, retient aussi les éléments nutritifs, se tasse facilement, chauffe lentement au printemps et peut asphyxier les racines des plantes qui ont besoin d'un terrain filtrant. Mais cette même capacité de rétention peut devenir une force énorme. Beaucoup de jardiniers voient surtout les inconvénients, alors qu'un sol argileux est souvent riche. Le problème n'est pas sa pauvreté, c'est sa structure. Il faut donc raisonner autrement. Dans un tel sol, les plantes qui aiment la fraîcheur, les variations saisonnières et une certaine densité de terre trouvent parfois des conditions bien meilleures que dans un sol léger. Tout dépend aussi de la durée de l'humidité. Un terrain humide n'est pas forcément marécageux en permanence. Il peut être frais la majeure partie de l'année, détrempé en hiver, encore humide au printemps, puis seulement un peu plus sec en été. C'est une nuance capitale, parce que certaines espèces supportent l'humidité temporaire, tandis que d'autres aiment l'eau presque en continu. Je commence par les arbres, parce qu'ils structurent le jardin et qu'ils permettent souvent de stabiliser un terrain lourd. Le premier qui vient immédiatement à l'esprit, c'est le saule pleureur, Salix babylonica, emblématique des sols humides. Il adore la fraîcheur, pousse vite, boit énormément et crée une silhouette spectaculaire. Dans les jardins plus naturels, les autres saules sont tout aussi intéressants, comme le saule blanc, le saule marceau ou les saules arbustifs qui supportent parfaitement les terres lourdes. Ensuite, il y a l'aulne glutineux, Alnus glutinosa, un arbre remarquable pour les zones humides. Il supporte très bien les sols gorgés d'eau et améliore même le terrain avec le temps. Si j'ai une zone vraiment humide, c'est un candidat de premier ordre. Le bouleau pubescent est aussi très adapté aux terrains frais à humides, avec une allure légère qui apporte de la lumière au jardin. Le peuplier, notamment certains cultivars de populus, se plaît également en sol profond et humide, même s'il faut prévoir de l'espace. Le cyprès chauve, Taxodium distichum, est un choix fascinant si je veux un arbre original, capable de vivre dans des terrains détrempés, avec un feuillage fin et une superbe couleur automnale. Le Metasequoia glyptostroboides, apprécie lui aussi les terres fraîches à humides et offre une présence majestueuse. Le Tupelo, Nyssa sylvatica, mérite d'être bien plus planté, car il supporte les sols humides tout en donnant des couleurs d'automne extraordinaires. Le liquidambar peut aussi convenir dans un sol lourd s'il reste frais. Le frêne commun, dans les terrains non trop confinés, supporte bien l'humidité. L'érable rouge, Acer rubrum, aime les terres fraîches à humides et donne un superbe effet en automne. L'érable negundo est également tolérant. Le charme, surtout dans un terrain frais, peut réussir en argile, tout comme certains chênes adaptés, notamment le chêne des marais, Quercus palustris, qui, comme son nom l'indique, aime les sols humides. Je peux aussi citer le magnolia de Virginie, Magnolia virginiana, très intéressant pour les terres fraîches et un peu lourdes. Cela nous donne déjà une belle base d'arbres vraiment compatible avec ce type de terrain. Du côté des arbustes, les possibilités sont nombreuses, et c'est souvent là qu'on change complètement l'apparence du jardin. Le cornouiller blanc, Cornus alba, fait partie des meilleurs choix.
Il supporte très bien l'argile humide, se développe avec vigueur et offre en hiver des rameaux rouges ou jaunes selon les variétés. Le cornouiller stolonifère, Cornus sericea, est tout aussi précieux. L'hibiscus des marais, même s'il est souvent traité comme une grande vivace ou un sous-arbrisseau selon les climats, adore les sols frais à humides et donne des fleurs immenses. Le fusain d'Europe peut tolérer un terrain lourd, tout comme la viorne aubier, Viburnum opulus, superbe dans les ambiances fraîches. D'autres viornes, comme Viburnum dentatum ou Viburnum cassinoide, apprécient aussi ces conditions. L'aronia, encore trop peu utilisée, supporte bien les sols frais et lourds tout en offrant floraison, fruits et couleurs d'automne. Le Cephalanthus, Cephalanthus occidentalis, est un arbuste extraordinaire pour terrain humide, avec ses fleurs en petites sphères très originales. Le leucotoé dans certains sols, acides et frais, peut fonctionner, de même que le Clethra alnifolia, qui aime franchement la fraîcheur. L'ilex verticillata, ou caduc à baies décoratives, se plaît dans les sols humides. Le noisetier supporte bien l'argile si le terrain n'est pas constamment noyé. Le sureau noir est très tolérant et pousse volontiers en terrain lourd et frais. Le photinia n'est pas le plus adapté aux excès d'eau prolongés, donc je ne le retiens pas parmi les meilleurs, alors qu'un Physocarpus, lui, réussit bien mieux en terre argileuse fraîche. Le camrisier, dans certains contextes frais, peut aussi convenir. L'hortensia paniculée supporte souvent mieux l'argile que l'hortensia macrophylla, à condition que le sol reste humifère et frais. L'hortensia arborescens se comporte également très bien dans un terrain qui garde l'humidité. Le calmia et le rhododendron demandent plutôt un contexte acide et une structure différente, donc en argile pure, je reste prudent, sauf si le terrain est réellement amendé sur le long terme. Si je passe aux grandes vivaces, là on entre dans un univers extraordinaire pour les jardins de terre lourde. Le ligulaire est une plante presque incontournable. Son feuillage ample et ses épis ou marguerites jaunes créent une présence spectaculaire, à condition que le sol ne sèche pas. Le Rodgersia adore les terres riches, fraîches, lourdes et donne un effet luxuriant très fort. Les astilbes sont excellentes dans un sol humide non asphyxiant, surtout à mi-ombre, avec leurs plumets élégants. Les philippendules, comme Philippendula ulmaria, sont parfaitement adaptés aux terrains humides et donnent un aspect très naturel. L'eupatoire, Eupatorium purpureum ou Eutrochium selon les classifications, est une grande vivace formidable pour fond de massifs humides, très appréciée des pollinisateurs. Le lysimaque, notamment Lysimachia clétroide ou punctata selon l'usage, supporte bien les terres fraîches à humides. L'iris des marais, Iris pseudacorus, est l'un des meilleurs pour les zones franchement humides. D'autres iris, comme Iris sibirica, aiment aussi les sols frais et lourds sans être forcément immergés. Les primevères japonaises, Primula japonica et d'autres primevères de terrain frais sont superbes en bord d'eau ou en sol humifère humide. La salicaire, Lytrum salicaria, est une vivace robuste florifère, parfaitement à l'aise en terrain humide. Le Trollius, ou troll d'Europe, apprécie les terres fraîches et riches. Le Myosotis des marais trouve très bien sa place dans ce type de jardin. La reine des prés, qui est une philippendule, mérite vraiment d'être soulignée pour son élégance légère. Le Persicaria, anciennement polygonum pour certaines espèces horticoles, est remarquable en sol humide, avec de longues floraisons et une forte présence. Persicaria en plexicaolis, même s'il tolère aussi des sols ordinaires, devient somptueux en terrain frais. Les anémones du Japon apprécient souvent les terres argileuses qui gardent l'humidité, à condition que le drainage hivernal ne soit pas catastrophique. Le Simicifuga, ou Actaea simplex, aime la fraîcheur, la profondeur et une terre qui ne se dessèche pas. Les ostas, très connus, sont généralement splendides dans une argile enrichie et fraîche. Les fougères, en particulier certaines Atyrium, Osmonde ou Mateuccia, transforment littéralement les coins humides et ombragés. L'Osmonda royale est même l'une des plus belles fougères pour sol humide.
Le Goonera, dans les régions adaptées, adore les sols très frais à humides et produit un effet tropical spectaculaire, mais il demande de l'espace et une certaine protection hivernale. Parmi les plantes de structure intermédiaire et les vivaces plus graphiques, je pense aussi aux euchères, qui, en terre argileuse fraîche mais non détrempée en permanence, peuvent très bien se comporter. Les Bruneras aiment les sols riches et frais, surtout à mi-ombre. Le Darmera peltata est un joyau pour les sols humides, avec ses grandes feuilles rondes et sa floraison précoce. Le pétasite, très vigoureux, convient aux grands espaces humides si l'on accepte son expansion. Le Cacalia, maintenant souvent classé sous Ligularia ou Parasenecio selon les espèces, apporte aussi un très beau feuillage dans les terrains frais. Le Lobelia cardinalis est magnifique en sol humide, avec sa floraison rouge intense. Le Lobelia syphilitica est également très adapté. Les hémérocales supportent souvent l'argile bien mieux qu'on ne le pense, surtout quand le terrain reste frais sans être complètement noyé. Les monardes aiment les sols riches et frais, même si elles demandent une bonne aération pour limiter l'oïdium. Les phlox paniculata poussent très bien en argile fraîche et profonde. Les rudbeckias, en particulier certaines espèces de terrains frais, s'adaptent bien. Le Veronicastrum virginicum est excellent dans les terres fraîches et lourdes, très verticales, très élégant. Le Baptisia demande un peu d'installation, mais peut réussir dans une argile non engorgée en permanence. L'aconite aime les sols riches, frais et profonds. La Sanguisorba se plaît en terrain frais et donne beaucoup de finesse au massif. Le géranium vivace de type Geranium phaeum ou Geranium clarkei supporte mieux la fraîcheur que les espèces de terrain sec. Le Trollius, les Doronyx, certaines campanules de milieu frais et les pulmonaires entrent aussi très bien dans ce registre. Pour les graminées et plantes d'allure souple, il existe aussi de très bonnes options. Le Miscanthus supporte assez bien l'argile si le sol n'est pas saturé toute l'année et reste profond. Le Molinia, en revanche, est l'une des meilleures graminées pour terrain frais à humide. Elle forme des touffes élégantes avec une grande légèreté. Le Carex, dans de nombreuses espèces, est idéal. Certaines lèches adorent littéralement les sols humides. Le jonc, Juncus, est parfait pour les zones les plus mouillées et donne un graphisme très naturel. Le Cyrpe et d'autres cyperacées sont excellents autour des bassins ou dans les dépressions humides. Le Deschantia cespitosa apprécie les terres fraîches. Le Phalaris arundinacea peut convenir, mais il est souvent trop envahissant, donc je le réserve aux grands espaces ou je l'évite selon le contexte. Le Panicum peut fonctionner en argile fraîche, surtout dans les emplacements ensoleillés, mais il aime mieux un terrain qui se réchauffe bien. En revanche, pour le Bordeaux, les Carex, les joncs et les Acorus sont de très bons alliés. L'acor, avec son feuillage rubané, apporte une touche très nette et supporte très bien l'humidité. Je peux maintenant rassembler tout cela en une sélection complète de 55 végétaux particulièrement intéressants pour un sol humide et argileux. Si je les énumère clairement au fil de mon propos, on retrouve le saule pleureur, le saule blanc, le saule marceau, l'aulne glutineux, le bouleau pubescent, le peuplier, le cyprès chauve, le métaséquoia, le tupelo, le liquidambar, le frêne commun, l'érable rouge, l'érable negundo, le charme, le chêne des marais, le magnolia de Virginie, le cornouiller blanc, le cornouiller stolonifère, la viorne aubier, l'aronia, le céphalanthus, le clétra, l'ilex verticillata, le sureau noir, le physocarpus, l'hortensia paniculée, l'hortensia arborescens, le ligulaire, le rogersia, la stilbe, la filipendule, le patoire, le lysimaque, l'iris des marais, l'iris de Sibérie, la primevère japonaise, la salicaire, le trollius, le myosotis des marais, le persicaria, l'anémone du Japon, l'actaea, le hosta, l'osmunda royal, le goonera, le bronera, le darmera, le lobelia cardinalis, le monarda, le phlox paniculata, le veronicastrum, le molinia, le carex, le jonc et l'acor. Cela fait bien 55 possibilités solides et cohérentes, avec lesquelles on peut déjà composer une quantité énorme de scènes de jardin. Ce qui est important, c'est de ne pas planter tout cela n'importe comment. Un sol humide et argileux n'est pas uniforme. Il y a toujours des nuances.
Les zones basses, où l'eau stagne longtemps, conviennent plutôt au saule, aux aulnes, à l'iris des marais, au jonc, au carex, à l'accord, à la salicaire, au céphalanthus ou au cyprès chauve. Les zones fraîches, mais pas inondées toute l'année, seront idéales pour les hortensias, les astilbes, les hostas, les rogersias, les ligulaires, les persicarias, les filipendules, les anémones du Japon ou les phlox paniculata. Les zones un peu plus hautes, où la terre reste argileuse mais se draine un peu mieux, pourront accueillir les hémérocales, certaines graminées comme le miscanthus, le veronicastrum, le baptisia ou certains arbustes plus tolérants. C'est cette lecture fine du terrain qui fait la différence entre un jardin qui survit et un jardin qui devient vraiment beau. Je conseille aussi de penser en termes d'exposition. En plein soleil, un sol argileux humide peut devenir très productif si l'eau reste disponible en profondeur. C'est le cas idéal pour la salicaire, le patoire, le persicaria, l'iris des marais, le molinia, le veronicastrum, le phlox paniculata ou le monarda. À mi-ombre, on entre dans un univers plus luxuriant, avec hosta, astilbe, rogersia, bruneras, actaeas, primula japonica, osmunda royale et darmera. En ombre légère, les fougères et certaines vivaces de sous-bois humides deviennent alors les vraies stars. Beaucoup de gens pensent qu'un coin humide et ombragé est forcément triste, alors qu'il peut devenir l'endroit le plus raffiné du jardin. Il y a aussi plusieurs erreurs classiques à éviter. La première, c'est de vouloir absolument améliorer radicalement toute la terre en incorporant du sable. Dans une argile lourde, si je mets un peu de sable sans vraie stratégie, je peux obtenir une texture encore plus compacte, presque cimentée. Il vaut mieux travailler avec beaucoup de matière organique, du compost mûr, du broyat décomposé, des feuilles et surtout couvrir le sol. La deuxième erreur, c'est de planter trop profond. En terre lourde, le collet doit rester au bon niveau, parfois même très légèrement au-dessus du niveau fini pour certaines plantes sensibles. La troisième erreur, c'est de choisir des espèces de terrains secs simplement parce qu'on les aime. Lavande, romarin, cyste, sauge méditerranéenne ou beaucoup de plantes alpines souffrent presque toujours dans ces conditions, surtout en hiver. La quatrième erreur, c'est de croire qu'un sol humide dispense d'arrosage. Les premières années, même dans l'argile, un jeune plant a besoin d'un suivi, car ses racines ne sont pas encore descendues. Et en été, une argile fissurée en surface peut donner l'illusion qu'il reste assez d'eau, alors que certaines plantations récentes peuvent quand même souffrir. Pour réussir durablement, j'aime raisonner par strates. D'abord les arbres qui absorbent tes structures, ensuite les arbustes qui créent le volume intermédiaire, enfin les vivaces et les plantes de bordure qui habillent le sol et assurent la succession des floraisons. Par exemple, je peux imaginer un fond composé d'aulnes, de bouleaux pubescents ou de métaséquoia dans un grand terrain. Devant, installer des cornouillers blancs, des viornes aubiers, des aronias et des hortensias paniculées. Puis, au premier plan, créer un tableau avec ligulaire, astilbe, iris de Sibérie, persicarias, salicaire, hosta et carex. Si je préfère un style plus naturel, je peux combiner saule, eupatoire, filipendule, salicaire, jonc, molini et myosotis des marais. Si je cherche une ambiance plus sophistiquée, je peux jouer les contrastes entre les grandes feuilles du rogersia, du darmera et du gunera, les épis du veronicastrum, les plumets des astilbes et les silhouettes fines des graminées. L'un des grands avantages de ce type de jardin, c'est qu'il peut rester décoratif longtemps dans la saison. Au printemps, les primevères japonaises, les darmeras, les iris et les feuillages naissants donnent déjà beaucoup d'effets. En été, les astilbes, les salicaires, les persicarias, les monardes, les phlox, les lobélias et les hydrangeas prennent le relais. En fin d'été et au début de l'automne, les eupatoires, les veronicastrum, les graminées, les anémones du Japon et les colorations de certains arbres prolongent l'intérêt. En hiver, les rameaux colorés des cornouillers, les silhouettes des graminées, les troncs des bouleaux et la structure générale du jardin continuent de faire vivre l'espace. Autrement dit, un sol humide et argileux n'est pas seulement une contrainte à surmonter, c'est une opportunité pour obtenir un jardin riche, ample et très expressif.
Je veux aussi insister sur un point qui change tout dans l'esprit du jardinage. Il ne s'agit pas de trouver des plantes qui tolèrent à peine votre terrain, il faut viser celles qui l'aiment réellement. Quand une plante aime vraiment les conditions dans lesquelles on l'installe, elle devient plus saine, plus résistante, plus florifère et beaucoup moins exigeante. C'est là que le jardin devient plus simple. On arrête de compenser en permanence. On cesse de drainer à l'excès, de remplacer sans fin, de se battre contre les hivers trop humides ou les printemps détrempés. On compose avec des végétaux adaptés. Et soudain, ce qui semblait être le problème principal du jardin devient sa signature. Si votre terrain colle aux bottes, si l'eau y reste après la pluie, si certaines zones restent fraîches presque toute l'année, ne le considérez pas comme un échec. Voyez-le comme un biotope particulier. Avec ces 55 arbres et plantes qui s'y plaisent, vous avez déjà de quoi créer des scènes très diverses. Du jardin de sous-bois humide à l'ambiance de berge, du massif naturaliste au décor presque luxuriant. Et plus vous observerez votre sol, sa lumière, ses périodes d'humidité et ses zones de transition, plus vos choix deviendront justes. C'est souvent à ce moment-là qu'un jardin difficile commence enfin à devenir évident. Au lieu de demander au terrain de ressembler à un autre, on révèle ce qu'il sait déjà offrir de meilleur.